Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьамсара мехкахой. Так, домойке прогуляться е прокатиться да-кх вай. Шоана, кӀезига шоана город дӀабӀаргайташ. ХӀара правила дорожного движения дӀабӀаргайташ. Вай цига санна. Вай цига санна беспорядочно машинаш дӀа-хьа хехка ца боагӀар. Бисмилла. Аккуратно, пешеход. Хьо мича волаш ва харца? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀара светофора латта веш ва хьона. Са дош, со дукха йоагаш, хьалотаенна ца йоагаш. Каждый ког хӀанз йоалац цхьа светофор. ХӀанз несколько там. Цхьа светофор я. А, де йоал кхы а цхьа. Со право хьачуерзаш я со. АлхьамдулиллахӀ, стрелка боаккхалва со. Но мы проскочили по-ингушски. Пен тӀакхоачаш штрафы яхача. Цун дагадоагӀачоа, цун дагадоагӀачоа. ВорхӀ-бархӀ бетта. Последний ворхӀ-бархӀ бетта. Полици соцаваь вац укхаза. Цхьа реально превышение яле хьа, я хӀама дийце, хӀара соцавац. Аккуратно хьо дӀалеле. Цхьа скоростной машина тӀа вахача, бакъдар аьлча, аккуратно лела, аккуратно яхар, шортига лела интерес хилац. Но лелавеш положение. Ай, вахам кхы цхьа светофор. Зелёный йоаг, ког тоӀабе. ДӀатӀакхача деза чакх. Давай, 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 давай. Маша проскочит, да. Хоза да шоана вай цига. Хоза да яхар, мохк хоза ба вай бан, хӀаьта аз дувцар фуд, гаргара саг, гаргало дӀа-хьа вахар, цхьа хоза тӀаэцар, по приглашению мара дӀа-хьа болча.